Oración del Triunfador, Ipy'aguasúva ñembo'e, de Christian Barnard, ohai guaraníme David Galeano Olivera. Si piensas que estás vencido, vencido estás. Regueroviárõ reñeme'ẽmaha, upéicharõ reñeme'ẽma. Si piensas que no te atreves, no lo harás. Regueroviárõ ndaikatumo'ãiha, ndaikatumo'ãi voínte. Si piensas que te gustaría ganar, pero que no puedes, no lo lograrás. Regueroviárõ netenondeseha ha upéi ere ndaikatumo'ãiha, upéicharõ ndaikatumo'ãi. Si piensas que perderás, ya has perdido. Regueroviárõ repo'ẽtaha, upéicharõ repo'ẽma. Porque en el mundo encontrarás que el éxito comienza con la voluntad del hombre. Ko yvórape rehechakuaáta po'a oñepyrũha remoneĩvo ne remimo'ã. Todo está en el estado mental. Pu'akángo oĩ ne apytu'ũme. Porque muchas carreras se han perdido antes de haberse corrido. Heta ñeñani oñepo'ẽma oñesẽmboyve.